sérstök áhuga konu um fallega orð og fallega orðanotkun. Og heimurum væri svo sannlega betri ef við myndum telja okkur öll að nýta öllu fallega orð sem við eigum. Kæri vinur og kæra vinkona, þetta er ekki klisja. Notum þetta. Ég vona innilega að við stöldrum við í dagsins önn og tökum eftir hvort öðru. Snertum við náunganum, hvort sem er með orðum, faðmlagi eða bara fallega brosi. Börnin eru stærsta vonin okkar og ég vona svo innilega að börnin okkar allra fái gæðastundir með sínu nánustu. Gæðastundir í nálægð og kærleika. En ég veit líka að við finnum öll stundum fyrir depurð, kvíða eða hræðslu og ég vona að við finnum ljós og hugrekki til að segja frá og leita þess góða. Bros getur dimmu í dagsljós breytt, brosum. Gleðiríkar stundir, kæru vinir.